Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab ntau thiab hnub no kuj yog muaj caij muaj nyoog zoo ho tau rov los ntsib sawv daws dua, es yuav los mus tham txog sab sij huam los yog neej neeg kev tshwm sim, los yog kev npam kev khaum txaus txaus ntshai kawg nkaus rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua thiab. Yog li ntawd hnub no kuv kuj txais tau ib zaj muab tuaj ntawm kuv ib tug phauj uas yog tham txog txoj kev npam kev khaum uas yog tsim txom tsiaj los yog ua phem rau tsiaj ntawd. Txaus txaus ntshai tas zog li, yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd ua ntej kuv yuav tham zaj no, kuj yuav thov coj caw thiab cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntuj ntev los koom caum nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom txog thaum xaus saib thaum kawg txoj kev npam kev khaum no ho yuav xaus mus zoo li cas. Thiab cov phooj ywg uas los tshiab no thov nej sawv daws ho pab los mus kos tiv tam los yog kos subscribe kuv cov dab neeg thiab, es kuv ho rau cov tshiab tuaj los thiaj li tuaj ncaj qha tuaj rau nej sawv daws tau nrog kuv mloog ua ke thiab. Yog li ntawd qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no los yog qhov neej neeg tshwm sim zaum no kuj yog muaj thiab tshwm sim tau ntev los lawm thiab. Kuj nco lub sij hawm tau tsis zoo pes tsawg lawm thiab no, tab sis mas kab tias ntshe yuav nyob rau thaj tsam ntawm 85 yuav los mus rau 86 ntawd. Lub sij hawm ntawd mas tus phauj Maiv uas yog muab zaj uas neej neeg li kev tshwm sim zaum no tuaj rau kuv tham ntawd, lub sij hawm ntawd phauj Maiv lawv kuj tseem nyob rau sab Xam Nwm pem no na. Lub sij hawm ntawd mas phauj Maiv thiab phauj Maiv cov uas niam hluas lawv sawv daws kuj tseem nyob ua ke tseem tsis tau yuav txiv li. Mas tus yawm txiv uas yog phauj Maiv txiv no mas nws lub npe hu ua yawm txiv Nruab Teev no, peb pheej muab hu yawm txiv Nruab Teev no xwb. Yawm txiv Nruab Teev no mas nws kuj yog yug tau tib pab ntxhais xwb, yeej tsis muaj txog ib tug tub li no na. Ces lub sij hawm thaum lawv nyob rau sab Xam Nwm no mas sawv daws kuj yog ua liaj ua teb xwb, tab sis nyob rau ntawm tus yawm txiv Nruab Teev no no ces nws ho nyiam los mus ua liaj ntau xwb. Ces nws kuj los mus pheev tau ib nyuag qhov liaj, kab hais tias ntshe yuav tsis ntau pes tsawg, ntshe muaj thaj tsam li ntawm uas ob nyuag laij ntawd. Ces tus yawm txiv Nruab Teev no mas nws yeej tsis muaj tub li, ces nws txawm hais tias, Yus tsis muaj tub li, muaj tib pab ntxhais xwb ces mus ua teb los kuj yog mus ua teb deb deb xwb. Ces lam ua qhov nyuag liaj no es tej niag me nyuam lawv ho loj tag lawv ho xav tias lawv mus ua teb no los lawv kuj ho mus luaj teb. Ho nyob li ntawm tus yawm txiv Nruab Teev no nkawd ib niam txiv laus ces nkawd tias nkawd nkees nkees mus ua teb lawm ces lam ua qhov nyuag liaj me me ntawd. Ces lub sij hawm ntawd mas tus yawm txiv Nruab Teev no nws yeej muaj cov ntxhais ob peb leeg nkaus, yeej muaj tib pab ntxhais yeej loj tiav nkauj tag nrho li lawm, tiam sis nyob rau ntawm phauj Maiv no mas phauj Maiv ho yog tus hlob hlob kiag no na. Yog tus hlob hlob kiag ces nyob nyob los mus rau tom qab tau ib xyoos ntawd ces phauj Maiv kuj txawm cia li yuav txiv lawm. Tus phauj Maiv, phauj Maiv txawm cia li mus yuav txiv lawm ces tshuav phauj Maiv cov niam hluas lawv sawv daws kuj tseem nyob ua ke. Tiam sis lawv qhov liaj uas tus yawm txiv Nruab Teev no lawv pheej mus ua ntawd mas kuj yog nyob tsis deb ntawm tsev ntawd, kab hais tias ntshe yuav thaj tsam li ntawm uas mus taw mus ces li ntawm 10 tawm nas this xwb kuj mus txog lawm. Mas nyob rau lub zos ntawd ib txhia ces lawv kuj ua teb ntau xwb, ho cov ua liaj ces kuj yog tsawg tsawg yim thiab xwb no na. Nyob li ntawm tus yawm txiv Nruab Teev no mas kuj yog ib tug neeg nquag nquag kawg nkaus. Hais txog yug tsiaj tu tsiaj tu txhuv tej ces nws yeej tu tsiaj tu txhuv coob coob tas zog, tsis hais nyuj hais twm yog nees los yeej tu txog cov txiv nees xob, txog ob peb tug txiv nees xob mas yeej yog khi nraim rau nram qab tsib taug xwb no na. Ho tsis hais tu tsiaj tu txhuv tu qaib tu npua, hais tu qaib tu npua los mus rau tu aub tej ntawd los yeej tu coob kawg nkaus li lauj. Twb tsis hais aub ho npua xwb, tseem tu miv tej los pawg lug hauv vaj hauv tsev xwb ntag. Ces nyob rau ntawm phauj Maiv lawv cov niam hluas no mas muaj ib tug phauj hu ua phauj Ko, tus phauj Ko no mas yog tus phauj tus yau kiag phauj Maiv no na. Phauj Ko no ces nws kuj yog ib tug uas ntxhais yeej loj siab zoo nkauj, tiam sis mas lub siab muaj ntsis plhom moj tsem tsawv thiab. Nws mas ho yog cov neeg nws ho tsis nyiam aub tsis nyiam tsiaj tsis nyiam miv tej ntawd li. Ces nyob nyob los mus rau tom qab xyoo ntawd kuj yog txog ntua rau lub niag caij sawv daws pib ua liaj los pib ua liaj ua teb zom zaws. Ces thaum ntawd kuj yog lub niag caij cog liaj pib los mus cog liaj. Ces tus phauj Ko no mas lawv cov niam ncaus ces nyob li ntawm phauj Maiv ces nws kuj mus yuav txiv ua ntej, nws mus ua neej ua ntej lawm, ho nyob li ntawm phauj Ko no ces ho yog tus yau kiag ntawm phauj Maiv ces Hais txog kev los mus ua liaj ua teb los mus tej qhov hauj lwm hnyav ces kuj yog tus phauj Kos no yog tus nqis tes ua ntej ntau xwb. Vim tias nyob rau ntawm peb tus yawm txiv nruab teev no mas kuj yog laus lawm thiab lub sij hawm ntawd ntshe muaj hnub nyoog koj hais tias ntshe twb yog thaj tsam ntawm 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces nyob rau yawm txiv nruab teev no ces nws kuj yog muaj muaj mob thiab nws ho haus yeeb thiab lauj, ces kuj yog nyob hauv tsev ntau xwb no na. Ces hais txog kev ua liaj ua teb ces kuj yog tus phauj Kos no coj cov yau los mus ua teb ntau xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces txawm yog rau lub sij hawm uas sawv daws pib cog liaj zom zaws lauj, lub caij ntuj los los nag ntawd. Mas nyob rau ntawm uas tus yawm txiv nruab teev no mas nws yug cov miv coob coob kawg nkaus ces pheej rau rau quav rau qab vaj tsib taug los mus rau quav rau hauv tej qab txag los tej hauv txaj tej los tej thaum ces nws nkag mus rau quav rau saum tej txaj li na. Ces tus phauj Kos no mas nws ntxub ntxub cov tsiaj thiab ntxub ntxub cov miv no tas zog li lauj. Nws yeej hais rau tus yawm txiv nruab teev no hais tias, Ub txiv, koj cov miv thiab cov aub ko rau quav hauv tsev dhau lawm kuv tsis nyiam kiag li, yog tias koj kam no ces muab ib co coj los muag thiab coob dhau lawm rau quav pawg lug hauv tsev thiab tsis tas li ntawd laj pub koj cov aub cov miv dhau lawm. Ces tus yawm txiv nruab teev no txawm hais rau tus ntxhais uas yog phauj Kos no hais tias, Me ntxhais, coob coob los nws nyob nws mos, rau quav los rau quav xwb twb tsis ua cas es kom txhob muab muag los yog txhob muab tua. Ces tus phauj Kos no txawm cia li kav liam lawm thiab no na. Ces hnub ntawd kuj yog sawv daws txawm mus cog liaj ib hnub los txog tsev, ces txawm hnov ua li tsw tsw pos thiab tsw tsw quav hauv tus phauj Kos ntawd lub txaj tuaj. Ces phauj Kos txawm hais rau nws tus niam hluas hais tias, Koj mus saib soj yog muaj dab tsi los yog miv los yog aub los rau quav rau hauv txaj los yog cas yuav tsw tsw quav tsw pos tas zog li, tsis yog miv los mus rau quav rau hauv los yog uas ntshai tsam miv ho los mus tom tau nas ub no ho muab tom coj los mus noj rau hauv txaj nthaud. Ces tus niam hluas txawm cia li nkag plho mus nrhiav no na. Txawm mus tsom teeb nrhiav saib qab vaj hauv qab txaj los mus rau saum txaj tej los kuj tsis pom. Ces txawm tsis pom li ntawd ces sawv daws txawm cia kav liam lawm, tus phauj Kos los kuj txawm cia kav liam lawm. Ces lawv twb los mus ua hmo noj hmo tag ua cas pheej hnov tsw tsw li ntawd ces tus phauj Kos no mam li nkag los mus rau hauv txaj mam li los mus tshawb khaub ncaws hnav, los mus tshawb tshawb hauv txaj los mam li mus tshawb pem hauv ncoo ua cas teb pawg quav miv nyob pem xwb lauj. Thaum no niag maum miv txawm cia li mus rau quav rau pem hauv ncoo pem tib pawg quav pem ces ob tsw quav dhau lawm ces tus phauj Kos no txawm npau taws heev no na. Nws txawm npau taws heev ces nws txawm muab niag maum miv caum ntaus no, caum ntaus sis maum miv khiav dhau lawm ntaus tsis niag maum miv. Ces nws twb npau npau taws rau niag maum miv no ces nws xav tau ib lub siab tias nws muab niag maum miv tua pov tseg xwb ces yuav khib xuab tag npaum li rau quav dhau nws ncoo. Ces txawm pw hmo ntawd ib hmos tag kis ces hnub ntawd kuj sawv daws kuj txawm tias sab sab lawm ces tsis mus teb no. Ces tus yawm txiv nruab teev no nws tias yog tias sawv daws tsis mus lawm ces cia nkawd ib niag txiv laus ho mus tim liaj, nkawd mus saib liaj thiab mus saib ntsis liaj me ntsis tso niag ntuj los los nag thiab tsam ces ntsis liaj ho pob. Ces nkawd ib niam txiv laus kuj txawm cia li saub sim khoom es hnub kawm ces mus ntuj ntuab mus tim liaj lawm. Ces tus phauj Kos thiab los mus rau cov niam hluas sawv daws kuj txawm nyob hauv tsev. Ces hnub ntawd ces txawm pom niag maum miv txawm khiav loo rov los nkag plho rau hauv uas tus phauj Kos no lub txaj. Tiam sis qhov tseeb tiag mas tus maum miv no yuav mus ua me nyuam nyob rau hauv txaj ntawd no na. Ces thaum no ces tus phauj Kos no txawm cia li nkag plho muab lub qhov rooj rooj kawg nkaus rau lauj. Ces thaum ntawd niag maum miv nyob rau hauv txaj ntawd no na. Ces thaum tus phauj Kos no nkag plho mus txog ces maum miv khiav tsis tau lawm ces maum miv txawm cia li quaj meo meo no ntawm ntawd tuaj xwb lauj. Thaum ntawd ces tus phauj Kos txawm mus rawv nkaus tau tus maum miv ces nws yeej npau npau taws tas zog rau tus maum miv ntawd lawm. Txawm tsis hais tias txhom tau ces muab ntaus ob peb teg xwb ces muab tso hos. Tus phauj Kos no nws txhom kiag tau tus maum miv ntawd lauj, nws txawm khaws nkaus tau ib tug niag qws loj tsawv thiab no na, txawm muab niag maum miv no teem nkaus rau ntawm tog niag ntoo ces txawm xa ob peb teg rau maum miv. Taub hau ces maum miv ob ncia ob ncia ntshav tawm plaws qhov ntswg tiam sis mas maum miv ho tsis tuag thiab no na. Mas hais txog tsiaj uas thev tshaj plaws mas miv yog ib yam tsiaj uas ib nyuag thev kawg nkaus li. Ces nws txawm tsis tias kav liam ntawd ho txawm mus khaws nkaus tau ib rab niag riam los txog ces nws txawm tias rov tom miv no khib xuab dhau lawm, rau quav pawg lug qhov tsis taug xwb. Ces nws txawm cia li muab niag maum miv ntawd txiav tes txiav taw no na, txawm muab txiav kiag phab tes phab taw tib si plaub, ob txhais tes ob txhais taw ces muab txiav tib si. Ces maum miv quaj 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 qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav liab vog xwb lauj. Ces maum miv Muab txiav tag li ntawd ces txawm muab niag miv cia li muab tso lawm thiab tsis muab ntaus kom tuag thiab lauj. Ces cia li muab niag maum miv tso ces maum miv cia muab mam nkag khiav nkag rau hauv txhab, niag txhab nplej mas lawv ua niag txhab nplej txaj pob kws ua ke ces txawm niag maum miv maj mam nkag quaj ib suab ib suab nkag rau hauv tshuab plig pleg ho khiav nkag rau niag txhab lawm lauj. Ces txawm tus phauj ko no txawm cem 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 yws yws tias, Tuag tsis tuag, phem diam os, tso quav hauv kuv txaj zaum no ces yuav tuag lauj. Muab txiav tes txiav taw tib si mas tsis muaj tes tsis muaj taw ces khiav tsis tau los nkag rau hauv txaj lawm lauj. Txawm cem cem li ntawd no na. Ces thaum ntawd mas tus yawm txiv nruab teev nkawd los kuj tsis nyob lawm thiab ces tus phauj ko ntawd ua li ntawd rau tus miv los nws kuj txawm tsis qhia leej twg thiab lauj, yeej tsis muaj leej twg pom lub sij hawm nws txiav li thiab. Tiam sis muaj ib tug niam hluas yau mas tus ntawd kuj yog tus niam hluas thib plaub lawm mas nws yeej pom uas lub sij hawm tus phauj ko ntawd uas muab tus maum miv txiav tes txiav taw li ntawd. Ces thaum lub sij hawm thaum muab tus miv txiav tas li ntawd ces nyob nyob tsaus ntuj ces tus yawm txiv nruab teev no mam li los txog no na. Mas los txog ces tus phauj ko no yeej tsis qhia rau nkawd ib niam txiv no ntawd thiab, tiam sis mas tus maum miv ntawd ces ho yog tus maum miv uas tus yawm txiv nruab teev thiab tus uas tais nruab teev no nyiam nyiam tas zog li. Tus maum miv ntawd mas ho yog tus maum miv dawb zoo nkauj no na. Ces tus maum miv ntawd mas nkawd ib niam txiv no yeej hlub tshaj plaws li thiab. Ces nkawd nyob tsaus ntuj mas txhua hmo noj hmo mas nkawd yuav tsum nqa tej niag pob txha los mus rau pov rau tus maum miv ntawd noj. Ces ua cas noj hmo hmo ntawd txawm tsis pom tus maum miv ntawd los noj mov lauj, tsis pom tus khiav los ntawm phab tsu mov lauj. Ces tus yawm txiv txawm nug hais tias, Me ntxhais, ua cas hmo no tsis pom tus maum miv dawb los tsev li, yog li cas? Ces tus phauj ko no txawm tsis qhia thiab, nws txawm tias, Ab, xyov yog tsis los los yuav cas xwb. Ces txawm tus niam hluas yau txawm hais rau nws txiv hais tias, Ub txiv, tab kuv pom uas koj muab niag miv ko ntaus ntaus thiab muab nkaus muab txiav txiav. Ces yawm txiv nruab teev txawm nug tias, Koj yog li cas koj muab niag maum miv ntaus na? Ces thaum ntawd tus phauj ko txawm teb rau nws txiv tias, Txiv, twb yog niag maum miv kib xuab no mus tso quav hauv txaj, mus tso quav hauv lub hauv ncoo kuv thiaj muab ntaus. Ces txawm hais li ntawd xwb no na. Ces twb tau li mus rau tag kis ntawd cas tsis pom maum miv tawm li, ces thaum ntawd tus phauj ko mam qhia rau yawm txiv nruab teev no hais tias, Ub txiv, twb yog niag maum miv no kib xuab dhau, kuv muab txiav, kuv muab ntaus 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 twb yuav tuag, kuv muab txiav tes txiav taw pov saum txhab saud. Ces thaum no tus yawm txiv mas tias, Ub, me ntxhais, ua cas koj yuav mus muab tus maum miv txiav tsi li ko? Yog muab ntaus kuj ntaus kom tuag me, yus muab txiav tes txiav taw dab tsi li ko no? Ces thaum no ces tus yawm txiv nruab teev mam li mus nrhiav hauv txhab no na. Mus nrhiav ces tsis pom tus maum miv thiab lauj, xyov tus maum miv no khiav qhov twg lauj, tej zaum mas ntshe mob nws dhau ces cia li khiav nkag rau tom tej hav zoov lawm no na. Ces thaum no ces tus maum miv txawm mus ntoo ntoo li ntawd ces mob mob nws phab tes phab taw tsis muaj tes tsis muaj taw lauj. Ces nyob nyob muaj ib hmos txawm los npau suav kiag rau tus yawm txiv nruab teev ntawd ntag no na. Txawm los kiag ib tug poj niam laus tsem tsawv txawm los txog ntua ntawd ces ua cas tus yawm txiv nruab teev ntsia mas teb tug caws tes caws taw ua cas tes taw tsis muaj li, muab txiav tag li lawm. Ces txawm los hais kiag rau tus yawm txiv nruab teev tias, Ub txiv, koj tus ntxhais mas siab phem heev na. Kuv nyob kuv twb tsis tau muaj kev txim kev txhaum dab tsi rau nws, nws cia li muab kuv tua, muab kuv txiav tes txiav taw tag li no ne. Kuv yuav mus nrhiav noj nrhiav haus los kuv yeej mus nrhiav tsis tau vim kuv tsis muaj tes tsis muaj taw lawm, kuv mus tsis tau, mob mob kuv tej tes tej taw no. Kuv mus nrhiav noj tsis tau, nrhiav noj nrhiav haus tsis tau, kuv mas txom nyem kawg nkaus li. Ces lub sij hawm ntawd mas tus yawm txiv nruab teev no txawm tig loo mus saib tus poj niam Hmoob ntawd ces teb tug yuag yuag daj nriag li ho tes taw ces muab txiav tag li lawm. Ces nws txawm hais rau tus yawm txiv no hais tias nws siab phem rau kuv diam os, tiam sis mas nws yuav paub lauj. Yog kuv tuag mas kuv yuav thawj thiab los ua rau nws cov me nyuam ntag, kom nws thiaj paub tias txom nyem npaum li cas. Txawm npau suav li ntawd rau tus yawm txiv ntawd no na, ces tus yawm txiv nruab teev txawm tsim dheev los. Ces dhau ntawd los mus tau ntshe tau yuav thaj tsam li ntawm uas plaub tsib hnub ntawd ces txawm tsis pom tus maum miv los, ces tus yawm txiv no txawm hais rau tus niam tais tias, Ub, cas kuv lam npau suav txawv txawv li ntawd yog li cas? Ces txawm tias phauj ko, txawm hais rau tus phauj ko no hais tias, Koj muab tus maum miv tua los yog tsis tau los koj muab tso rau qhov twg lawm? Ces txawm tsis pom tus maum miv los li lauj, ces tus yawm txiv txawm mus nrhiav nrhiav ntawm tej qab vag tsib taug los txawm tsis pom li thiab. Mas nyob rau pem ua ntawm lawv tsev tom ntej ntawd mas kuj txawm muaj lub niag tsev taws loj loj, lawv txiav taws ntau ntau tas zog rau ntawd no na. Ces thaum ntawd tus yawm txiv txawm nrhiav nrhiav mus txog ntawm lub tsev taws ntawd ces txawm mus xauj xauj hauv tej qab uas tsev taws ntawm ib qho dhau qho no na. Xauj xauj ua cas mus saib hauv qab ua cas txawm pom uas tus maum miv ntawd tib tug nyob hauv tiag lauj. Tus maum miv ntawd tib tug twb tuag lwj lwj ho tshuav tib co taws qhwv cov lub cev nyob pem xwb lauj. Ntshe nws muab txiav li ntawd ces ua rau tus maum miv no nws nrhiav tsis tau noj yuag yuag ces txawm cia li tuag lawm. Thaum mus nrhiav tau ces maum miv tej tau muab yog tus phauj ko nws yeej txiav tiag, yeej muab phab tes phab taw los mus txiav tag pov tseg li, thiab tus maum miv no yuag yuag ces cia li tuag thiab nrhiav mob mob ces cia li tuag lawm. Ces nws txawm los mus cem cem nws tus ntxhais ko no hais tias, me ntxhais, ua cas koj yuav mus ua dab tsi li no? Tus miv no koj yuav tua koj muab tua kom tuag kiag los as, es koj yuav muab txiav tes txiav taw dab tsi li no? Tej tsiaj no koj mus ua li no tsis tau lawm. Ua li no ces yuav npam yus ho, koj yuav muab ua dab tsi li no? Yuav tua koj muab tua kom tuag kiag, es koj yuav muab nws txiav tes txiav taw txom nyem luag npaum li no thiab. Txawm cem cem ntawd tus phauj ko ces phauj ko tias, ab, yog tej niag tsiaj ko xwb yuav txhaum dab tsi ntuj, tsis muaj qhov npam yus li os. Nej twg kom nws ho mus tso quav tag npaum rau pem kuv lub hauv ncoo, kuv twb tsis nyiam kiag li. Txawm cem cem sib cem peb los li ntawd. Ces tas li ntawd los mus ntawd rau tom qab no lub caij ntawd kuj yog lub niag caij sawv daws twb yuav pib muab liaj muab teb muab nplej hlais nplej tej ntawd lawm. Ces lawv sawv daws txawm mus muab tej liaj tej teb ntawd hlais tsuag tsuag tag nrho los mus rau hauv txhab no na. Ces txog ntua rau lub sij hawm txog 30 ntawd los mas nyob rau ntawm phauj ko uas no mas nws yeej muaj ib tug hluas nraug zoo zoo tas zog uas yeej tuaj nrov rawv nws tas li lawm thiab. Ces nkawd yeej sib tham hais tias noj peb caug, muab lub peb caug no noj tag nrho xwb ces nkawd yuav sib sau los mus ua neej. Ces txog ntua rau lub tsiab peb caug los ces nkawd kuj txawm muab lub tsiab peb caug ntawd coj los mus noj tag nrho ces nkawd txawm cia li sib yuav lawm. Tus phauj ko no txawm yuav txiv kiag lawm lauj. Ces nkawd txawm sib sau los mus ua neej yuav txiv kiag tau los mus rau ib lub xyoos tom qab no, ces nkawd txawm muaj thawj thawj tus ntxhais ntag no na. Nkawd muaj thawj tus ntxhais ntawd mas thaum yug kiag tau los mus ces tus ntxhais ntawd yeej pom lub qhov ntswg ces zoo li uas muaj ib kab liab ploog ntawm sab qhov ntswg no rau hauv. Ces nkawd txawm xav hais tias, ab, yog ua li cas? Ces tus ntxhais hlob ntawd ces kuj yug tau los kuj zoo tes zoo taw tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas muaj ib qab neeg nram qhov ntswg ces liab ploog rau nrad li ntag no na, zoo li uas koj rho dab tsi ntaus ces doog liab ploog ntawd nrad. Kuj tsis yog uas lawv, tej laus hais tsis yog lawv uas ntaus cim thiab, tiam sis mas kab liab ploog ntawm qhov ntswg nrad mas zoo li koj rho qws xov tib teb rau lub qhov ntswg ntag no. Nws yeej mlog zog rau hauv li ntag. Ces tus hlob ntawd nkawd kuj tu tu los mus rau tom qab no kuj loj lawm. Ces nyob nyob los mus tau ib xyoos tom qab no ces txawm muaj tus yau ntawd no na. Txawm muaj tus yau ntawd mas thaum muaj kiag nyob rau hauv plab xwb ces txawm los npau suav kiag rau tus phauj ko ntawd ntag no na. Txawm los npau suav kiag hais tias, thaum kuv tseem ua neej nyob koj ua phem rau kuv diam, zaum no koj yuav paub lauj. Txawm hais li ntawd. Ces tus phauj ko no txawm tsim los ces nws txawm hais rau nws tus txiv tias, o, yog ua li cas kuv lam npau suav txawv txawv li ntawd ne? Tej zaum ntshe koj ua noj mov ntau ntshe npau suav xwb os, nyaj yeej tsis muaj dab tsi ntshai. Txawm cia li kav liam ntawd lawm. Ces los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum uas nkawd yug tus me tus ntxhais thib ob ntawd, ces yug kiag tau tus ntxhais no tawm plaws los ces txawm txawv txawv tsis zoo li luag lwm tus lauj. Tus ntxhais ntawd, tus ntxhais thib ob ntawd yug tau tawm plaws los ua li cas tsis muaj tes tsis muaj taw li, zoo li uas yeej zoo li uas koj muab txiav tawm tag li lawm, yeej tsis muaj li lauj. Tiam sis mas kuj zoo nkauj zoo ntsej muag tej kuj zoo nkauj, tiam sis mas ho tsis muaj tes tsis muaj taw zoo li koj muab txiav tag li lauj. Ces tus phauj ko txawm xav tau tias, ab, yog ua cas yuav mus yug tau tus ntxhais no yuav mus txawv tag npaum no li, yog ua li cas? Txawm xav tau tias, o, ntshe yog tej laus hais ntshe yog yus muaj txoj kev npam kev khaus li cas lauj, yuav mus txawv tag npaum no. Mas thaum ntawd mas tus phauj ko no twb tsis nco qab txog hais tias xyov thaum ub nws tau ua phem rau tsiaj li cas lawm thiab no. Ces txawm yug tau tus ntxhais ntawd los nkawd kuj muab tus ntxhais no tu tu loj tom qab no, tus ntxhais no mas nkawd muab tis npe hu ua Diav no na. Ces tus ntxhais twb loj los mus tau thaj tsam li ntawm 3 xyoos los rau 4 xyoos ntawd, tiam sis tsis muaj tes tsis muaj taw li lauj, kuj yog txom nyem kawg nkaus li lauj, yuav mus kev los kuj tsis paub mus vim tsis muaj tes tsis muaj taw lauj. Ces yeej yog nkag thiab swb yuav xwb, nws txheem maj mam txheem mus, tiam sis mas ko taw ces ho tsis muaj taw li thiab, tes los kuj tsis muaj cov tes tuav li thiab lauj. Ces ntshe ua tej laus hais ntshe koj ua tsim txom tsiaj los yog koj muab lwm tus tsim txom lawm ntawd ces ntshe npam los cas. Ces thaum nkawd tus ntxhais zoo li no, nkawd tus ntxhais no loj tuaj mas yeej zoo nkauj kawg, tus Ntiav no mas yeej zoo nkauj kawg nkaus li tiam sis mas ho tsis muaj tes tsis muaj taw thiab lauj. Ces lawv thiaj li, tus phauj Koj no thiab nws tus txiv txawm tias zoo li no ces cia nkawd mus saib saub no na. Nkawd thiaj xav tias cia txiv txim siab mus saib saub thiab yog li cas tus ntxhais no yug tau los yuav txawv tag npaum li. Mas cov uas tsis muaj tes tsis muaj taw li no mas nyob rau ib txhia ces luag hais tias yog noj tshuaj ntaus me nyuam ces kuj zoo li no thiab, tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas twb tsis muaj tshuaj noj thiab lauj. Ces nkawd txawm mus saib saub no na, nkawd txawm mus saib ntawm ib tug poj saub Hmoob ces nws txawm saib saib tag ces nws thiaj tias, Saib raws li hauv no mas yav tas dhau los tej zaum ntshe koj ua niam koj tau ua phem rau tsiaj los koj tau ua phem rau ib tug tsiaj twg lawm, es nws thiaj li muaj tej qhov tshwm sim zoo li no los. Ces tus phauj Koj no txawm mam li hais rau nws tus txiv thiab hais rau tus saub ntawd hais tias, Kuv mas yeej tau tsim txom tsiaj tiag tiag. Nyob rau lub sij hawm thaum uas kuv tseem nrog kuv txiv lawv nyob ntawd mas, kuv txiv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tsiaj tas zog, nyiam miv nyiam aub, nyiam tu tsiaj tu txhu coob coob tas zog li. Ces kuv txiv nkawd txawm tu tau ib tug maum miv dawb, tus maum miv dawb no mas nws yog ib tug maum miv uas kuv txiv nkawd yeej nyiam kawg nkaus ces noj tsawg pluag los nkawd yeej pub rawv tus maum miv ntawd. Tiam sis tus maum miv no mas tso tso quav rau tej qab txag los mus rau tej hauv txaj hauv ncoo li ces kuv ntxub ntxub tas zog li lauj. Ces muaj ib zaug txawm los mus tso quav rau saum kuv lub hauv ncoo ces kuv yeej ntxub ntxub kawg nkaus ces kuv txawm cia li muab tus maum miv ntawd ntes tau los. Kuv muab ntaus ntaus yuav tuag ces kuv txawm cia li muab txiav tes txiav taw pov rau saum txhab xwb. Ces twb tau yog thaj tsam li ntawm plaub tsib hnub tom qab no ces mam li mus pom tus maum miv tuag tib tug lwj lwj nyob rau pem uas lub pem cov taw. Ces tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li tau, tus poj saub ntawd thiaj li tau hais tias, Au, me ntxhais, koj mas tej zaum koj muaj txoj kev npam kev khaum na. Raws li saib hauv no ces ntshe yog koj muaj txoj kev npam kev khaum es nws thiaj li tshwm los rau koj tus ntxhais zoo li no. Tiam sis mas txawm li cas los kav liam, neb ua tiag tu tus ntxhais no xwb yeej yuav tsis muaj dab tsi. Kuv saib hauv no ces yeej muaj txoj kev npam kev khaum, tiam sis mas neb mus ces neb ua zoo tu nws xwb yeej tsis muaj dab tsi. Kuv muab kho kho, muab uas kev kev muab kho kho rau lawm thiab yeej yuav tsis ntshai. Txawm hais li ntawd rau phauj Koj nkawd, ces nkawd txawm cia li los mus tsev lawm thiab no na. Ces nkawd tus ntxhais no twb loj, tom qab no twb loj tiav me nyuam hluas nkauj lawm, kav tias ntshe muaj thaj tsam li ntawm 12 los mus rau 13 xyoo tiav me nyuam hluas nkauj kiag lawm. Tiam sis Diav no ho yog ib tug ntxhais loj loj siab zoo nkauj kawg nkaus tiam sis tsis muaj tes tsis muaj taw li lauj, yuav mus ua dab tsi los txom txom nyem kawg nkaus li. Twb tsis hais lwm yam, noj mov xwb los twb nyuaj, yog noj mov ces muab rab niag diav pav rau phab niag tes maj mam noj xwb no na. Mus ua liaj ua teb los nws kuj mus ua tsis tau lauj. Li no ces ua rau tus ntxhais Diav no loj zuj zus tuaj tiav nkauj kiag lawm lauj. Nws yeej zoo zoo nkauj kawg nkaus los tiav kiag me nyuam hluas nkauj rog lawm tiam sis mas nws txaj txaj muag rau hluas nraug, hluas nraug tuaj xauj los nws txaj txaj muag, nws chim chim siab tas zog. Nws chim chim siab tas zog rau nws niam thiab nws txiv nkawd, nws nug nroo hais tias, Ab niam thiab txiv, kuv zoo li no ces ntshe kuv kawg tuag xwb lauj, kuv yeej tsis ua neeg nyob li. Kuv tsis muaj tes tsis muaj taw nrog luag mus ua noj ua haus, kuv yuav mus qhov twg los kuv yeej mus nyuaj tshaj plaws, twb tsis hais qhov mus ua teb ua noj ua haus. Qhov noj thiab qhov noj mov xwb los kuv twb nyuaj lawm, es kuv yuav ua li cas ua neeg nyob lauj? Txawm niaj hnub nroo li ntawd rau nkawd ib niam txiv lauj. Ces thaum no tus phauj Koj kuj txawm hais rau tus ntxhais Diav no hais tias, Me ntxhais, txawm li cas los kav liam, twb tseem tshuav koj txiv thiab kuv wb nyob, koj niam wb nyob no wb mam li tu koj. Txawm zoo li cas los wb ua niam ua txiv wb yeej hlub koj kawg, es kom txhob tu siab. Nkawd txawm hais rau tus ntxhais no na. Ces thaum no ces nkawd txawm niaj hnub mus ua teb lauj, ho nyob li ntawm tus ntxhais Koj no mas nws yeej nyob hauv tsev xwb no, nws yeej tsis mus qhov twg. Vim tias nws mus teb los nws kuj ua tsis tau teb thiab, mus teb los mus nyuaj nyuaj. Koj mus ib chim ces mob mob phab niag ko taw ntawd ces mus tsis tau kev li ces yeej nyob hauv tsev ntaus xwb. Nws yeej nto nto hluas nkauj kawg lawm, nto plaws hluas nkauj lawm, hluas nkauj rog kiag lawm, zoo nkauj kawg nkaus tiam sis mas hluas nraug tuaj xauj pes tsawg pab los luag hais tias zoo nkauj kawg tiam sis txias yog tsis muaj tes tsis muaj taw xwb, yuav tau los ntshe tsis paub nrog yus ua noj ua haus. Ces tus ntxhais Diav no chim chim siab lauj, nws nyob hauv tsev ces nws cia hais kwv txhiaj ib hnub ib hnub ho niaj hnub nroo txog txoj kev tsis ua neeg nyob xav tuag xwb lauj. Ces nyob nyob los mus rau tom qab no tau thaj tsam li uas ntshe yuav yog li ntawm ib lub xyoos ntau yog ob xyoos tom qab ntawd, Ces tus ntxhais diav no mas yeej niaj hnub nroo txog qhov tuag xwb os, nws yeej hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, ntshe kuv kawg tuag xwb, kuv tsis ua neeg nyob li lawm. Ces nkawd yeej ntshai ntshai tsam ces tus ntxhais no ho lam mus ua tej qhov tsis zoo los yog li cas thiab. Ces nkawd mus teb los nkawd yeej tso ib tug me nyuam zov tsawv tus ntxhais no thiab tsam ces nws ho lam mus ua tej qhov tsis zoo li cas. Ces thaum ntawd ces nkawd tab tom yuav npaj mus teb, lub sij hawm ntawd mas noj tshais tag nrho xwb no na, nkawd txawm npaj zom zaws yuav mus teb ces txawm muab niag kawm thiab cov niag uas lauj kaub tais diav thiab mov ntim tag nrho rau hauv lub kawm. Ces tus ntxhais diav no mas nws yeej chim chim siab ces nws yeej xav tau tib qho yuav muab nws tua pov tseg thiab nws yuav tuag xwb ces nws txawm uas muab tau ib txoj niag hlua no na. Txoj niag hlua no mas nyob rau hauv nws lub txaj mas muaj ib niag uas peb cov niag tsev Hmoob sij hawm thaum ntawd ces yeej yog cov niag tsev nruab xwb lauj. Ces nws txawm mus nyob hauv txaj, nws txawm muab tej niag hlua no los mus khi khi tau nws qab uas lub txaj ntawd ces txawm muab khi rau saum qhov chaw nws pw saud ces muab khi rau nws niag laj tav saud. Ces nws niam thiab nws txiv lawv tab tom yuav npaj mus teb xwb ua cas txawm hnov ua ib suab no na, txawm hnov ua ib suab nrov qawg no. Ces lub sij hawm ntawd ces tus ntxhais diav no twb muab txoj hlua no los mus khi lub caj dab, nws twb dai tuag nyob rau hauv txaj lawm. Ces txawm hnov nrov qawg no ces tus ntxhais yau uas lawv tso kom zov tsev no txawm tias, Ab niam, ua cas ua ib suab li ntawd hauv txaj tuaj, mus saib soj. Ces tus phauj ko no mam li mus nrov rig mus txog ntua hauv txaj saib loo pem hauv ncoo ces ob, nws tus ntxhais diav no twb dai tuag pem lawm lauj. Twb tuag thaum nrov qawg no ces ntshe twb tu siav lawm no na. Nrov qawg pem ces mam saib ces tus ntxhais twb tuag thiab ib tug nyob tsawg pem hauv ncoo twb tuag lawm. Ces mam li qw thiab hu ces tus txiv mam li khiav los mus txog, cov me nyuam mam li nrov voog mus txog mus txiav kiag txoj hlua ces ob, thaum no tus ntxhais diav twb tuag lawm lauj. Twb tuag lawm ces mam li muab txoj hlua no txiav tu los mus ces sawv daws mam li los coj muab thau kiag tawm los sab nraum no ces tus ntxhais diav twb tuag lawm. Ces yuav muab hais los mus mas tus ntxhais ntawd tej zaum ntshe yog tus miv uas thaum tus phauj ko no tseem ua tseem nrog nws txiv no nyob ntawd, es nws tau muab tus miv dawb no tsim txom muab txiav tes txiav taw li ntawd, nws ntshe tus miv no los thawj thiab ua. Mas tus miv no yeej los npau suav kiag rau tus phauj ko no hais tias nws siab phem muab uas tus miv no txiav tes txiav taw tag li ntawd nws yuav paub los no ntshe yog tus miv dawb ntawd los thawj ua tus ntxhais ntawd no na. Ces thaum tus ntxhais no tuag tag sawv daws txawm uas muab tus ntxhais no coj los mus pam muab coj mus zais tag. Ces txawm los npau suav kiag rau tus phauj ko no tus txiv hais tias, neb siab phem rau kuv diam, zaum no neb paub los sav. Txawm los hais li ntawd rau tus phauj ko no tus txiv ntawd. Vim yog thaum nws tseem muaj txoj sia nyob mas tus phauj ko no siab phem heev rau nws, muab nws txiav tes txiav taw, zaum no nws thiaj li los ua rau nkawd tau paub li ntawd. Ces nkawd thiaj li tau, nkawd paub hais tias, o, yog li ntawd tus ntxhais ntawd ces ntshe yog tus miv thaum ub tus phauj ko no muab tua tiag lauj. Mas hais txog txoj kev npam kev khaum zaum no kuj yog tej zaum ntshe yuav yog tus phauj ko no tau tsim txom los yog ua siab phem tsim txom tej tsiaj li ntawd. Mas hais txog tsiaj mas koj tsis zoo yuav muab tsim txom ua dog ua dig li, yog koj yuav muab tua ces koj txawm muab tua kiag, ho koj tsis tua ces koj txhob tua. Koj txhob muab tsim txom txiav tes txiav taw li ntawd, nws yuav muaj txoj kev npam kev khaum rau yus tsis zoo thiab no na. Mas peb ua tib neeg nyob tsis hais tsiaj tsis hais tib neeg koj txhob mus tsim txom luag li ntawd, luag yeej muaj txoj sia, luag yeej muaj, uas luag tias muaj ntsuj plig. Yog koj muab tsim txom li ntawd, luag yog tsiaj los luag yeej tsis muaj kev txhaum dab tsi rau koj, tiam sis mas koj tseem muab luag tsim txom zoo li no ces yuav muaj txoj kev npam kev khaum poob los rau yus ib yam nkaus li thiab. Ces zaj neej neeg li zaj saib sij huam tham txog txoj kev npam kev khaum ntawm peb tus phauj ko ntawd ces yeej yog muaj tiag tiag li, yeej tsis yog tham dag ua si li. Zaj no yeej yog muaj tiag tiag nyob rau ntawm peb tus phauj ko ntawd. Vim txoj kev siab phem uas tsim txom tsiaj li ntawd. Es yog li ntawd zaj no kuv muab tham los mus tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab ua kev kawm, coj los mus qhia rau tej me tub me nyuam kom tsis txhob mus tsim txom luag lwm tus, los yog tsis txhob mus tsim txom tsiaj. Tsis hais tsiaj, hais txog tib neeg tsiaj txhua yam yus tsis txhob tsim txom, yog hais tias peb xyaum ua qhov zoo xwb thiaj li tau qhov zoo, txhob mus xyaum ua tus neeg siab phem, tub sab tub nyiag los mus ua tus neeg uas siab phem tua tsiaj los yog tsim txom luag lwm tus li ntawd, ces txoj kev npam kev khaum ntawd nws yuav poob los rau yus ib yam nkaus. Es yog li ntawd zaj no kuv muab tham luv luv li no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem log lub caij lub nyoog xwb. Thov foom ib lo lus zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj cov ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas soj qab los caum nrog kuv mloog zaj dab neeg no. Thaum pib kom txog thaum xaus thov foom lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus kom ruam ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau los puv hnab, ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav. Thiab thov foom lo lus zoo rau tus phauj Maiv uas koj tseem sau koj tus niam hluas zaj uas neej neeg hais txog txoj kev npam kev khaum no tuaj rau kuv tham thiab. Thov foom lo lus zoo rau koj kom koj ruam ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav xwb es sawv daws ho nyob zoo mam li sib ntsib dua.